Penampilan luar biasa disajikan oleh 4 member Blackpink dalam konser bertajuk Born Pink World Tour in Jakarta. Kehadiran Lisa, Jennie, Jisoo, dan Rose ke Indonesia untuk menghibur para Blink pun disambut hangat. Puluhan ribu penonton pun memenuhi Stadion Utama Gelora Bung Karno untuk melihat aksi panggung pelatur lagu Pink Venom itu. Rupanya daya tarik Blackpink tak lepas dari sejumlah selebriti tanah air. Diketahui sederet publik figur Indonesia tampak hadir dan menyaksikan konser itu. Namun sayangnya nasib Natalie Holzer tak seberuntung Nagita dan Ayu. Menilai unggahan Instastory-nya pada Minggu 12 Maret 2023, mantan istri komedian Sule itu harus duduk lesehan di area SUGBK. Bersama sejumlah rekannya, Natalie Holzer tampak duduk di lantai sambil mendengarkan Blackpink yang sedang soundcheck dari luar stadion. Rupanya Natalie Holzer tak berhasil mendapatkan tiket VIP konser Blackpink. Meskipun tak sesuai impiannya, Natalie Holzer tetap menerima dengan lapang dada. Menilai unggahan Instastory lainnya, Natalie tampak membagikan potret bersama teman-temannya. Meski tak dapat menyaksikan soundcheck Blackpink, Natalie tetap bersyukur bisa mendapatkan tiket. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.